Yes, tassa maanna arsaattarfissuani malinnaaffigisagut arnat inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat bronzenanniunneq. Malinnaaffigalugu uteqqippugut unamminermi dommeriusut piareermata, tassaapput Lars Kilimi, Angerla Poulsen, John Møller, aamma fjerde dommeriuvoq Lars Frederik Olsen. Lundblad. Lundblad, aap. Målini nikingassutaasut arfineq-pingasut, 9-1 I-69-imut. Una immikkoortup aappaa illit qanoq finni naatsorsuuteqarfigikannerpiuk? Tassa immikkoortoq siullermi eqqaasaa taanna apeqqutaasorujussuuvoq I-69-ikkut qanoq ingerlariuseqarniarnersoq immikkoortup aappaani. Naammagisimaarnera taamatut siuaqqarujussuarnersoq imaluunniit suli 0-0-eqqasutut ingerlarsorniarnersut immikkoortumi siullertut. Taava taamaassappat ukua unamminermi siullermi nikingassutaasut måli 18-it taassuma nalaaneeriaannaavoq. Kisianni arriillissagunik neriussuugut ukua qanilliallaqqissinnaasut, byholdit katersat. Panaaraq Fleischer, Heidi Jensen, Linda Løvstrøm Brandt, Michaela Tobiassen, arsap qeqqatigut arsaaffiup saamiata tunniukkanniatigut ingerlap. Taava Maile Clausen, kingumukanneq Panaaraq Fleischer, Panaaraq arsaaffiup talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Utimut, Rune Skajimut. Rune qeqqata tunniukkannianut Maile Clausenimut, Maile isuanut talerpiata tungaanut Panaaraq Fleischerimut, Panaaraq siumut arpatassiilluni. Mura ungiussumik. Pilu. Målmandi eqqullattaalaaginnaramiuk Pilunnguaq Magnussenip. Anaamik Heidi Jenseniuna una måleriartoq. Målimiittoq eqquinnarlugu. Ungiussumik arpatassinneqarami. Heidi Jensen. Tassa unnukkiartulersimanera malunnalaarpoq silami. Anoraa pueqqorsilaarpoq. Pilunnguaq Magnussen. Aamma isertillugu. I-69 quleraartillugu. Minutsi ataaseq immikkoortup aappaani ingerlareersoq. I-69-imi baanimi misilittagartoortaat Pilunnguaq Magnussen. Malunnarpoq. Immaqa muminnermi eqqartorsimagaq utersimaarnerussallutik ukua byholdit. Taamaalioraluarput kisianni sukkasuumik arsaq ingerlakkamikku I-69-ermiut akulloqquallugit inissarsipput. Linde Brandt. Aamma I-69-ikkut ajunngitsumik ingerlakkamikku arsaq utertittarlugu siumuinnaanngitsoq. Imminnut ilungersortinneruinnassagami siumuinnaq arsartuuvoq tunummut arsaq ingerlatittarnagu. Taava utaqqiuinnarsinnaagaluaramikkit byholdit. Taava tassa taasut byholdit ukua maanna soorlu periarfissarsiukannernerusut uani unamminerup immikkoortuata siulliup naammassiartornerani arsaaffiup illuatungaaniinnerusutut isikkoqarami. I-69 periarfissarsiornerulluni. Pilunnguaq arpatassiilluni. Heidi Jensen. Aamma sukkalluavikkami. Målimi taama saneqqutiutigalugu. Isinngitsoorpoq måli. Napasua eqquinnarlugu. Tamaasa qaangeeraluarpai. Suu, tamaasa qaangereeraluarpai. Målimiittoq. Byholdini soorlu paarlassimagaat. Uani nasaannarsimanerpoq. Maani nasaannarsimasaq. Taa. Qanorluappat. Ilinniartitsisarmiut. Aamma suli periarfissaq. Mikael Linde Løvstrøm Brandtimut. Linde periarfissarsiorpoq. Målinut, måli saneqqutiinnarlugit. Tassa takusinnaavat tungujortorpassuit assersuipput. Aamma taanna eqqartorsimarpasikkamikku muminnermi immaqa utersimaakannerlutik immikkoortut siullermik ukua iluatsittakkatit siumut siukkai sukkalaaramik, freertaqattaarnerit taakku atorluarniarlugit. Iviliaq arsaq anisillugu målspark. Katersanut. Tassa minutsit 40 tullinnguuttut immikkoortup aappaa ingerlasussaavoq, I-69-ikkut eqqarsaatigalugu aamma taama amerlatigisunik taartissimaateqanngillat soorlu. Uku arsartorisitik minutsini tulliuttuni atorallassagaanni naatsorsuutigisinnaagipput. Tassa taanna qularnanngilaq. Ukua byholdit ajoqusillattagamik immikkoortumi siullermi naluara suli qassit taarsersinnaaneraat. Maannamut arsartut ataasiakkaat ajoqusertut taarserernikuugamikkit. I-69 amiatungaani periarfissarsiorput. Serneqarlutilli arsaq animmat. I-69 indkast saassussiarfiata saamiatungaani. Arsarli anisippaat. Byholdinut indkast. Unaana katissaarukkiga holdkortimi Sara Mariannarmi allaqqagami. Eqqoriakannerpara kukkunngaatsianngikkukku Sara Maria Kreutzmann. Byholdini normu 8-mi kiatilik, assersuisutut arsartuuvoq. Taavalu assersueqatigalugu normuaana una. Ersippiannginnami suu. 84-iunnguatsiarpoq. I-69 saassussarfimmi saamiatungaani. Karen Louise imminut arpatassilluni oqilulaartukasiuq aana suli periarfissarsiorpoq målimiittorlu eqquinnarlugu. Aamma arsaq anisiinnarlugu. Målimiittup. 71 målimiittoq. Parnannguaq Jessenimi nummer 71 allaqqavoq. Aamma kuni paarlaassimarpasipput. Suu. Målmandiminnik muminnermi. Rasmina. Siumut. Ina Lynge Pedersen, naa, nummer 10 kiatilimmut Nivi Winterimut. Iluatsinngitsoorlugu Mikaelilli aamma arsaq anisiinnarlugu. Katersat periarfissarsiorput om kast. Ja, titarneq tummarlugu. Siumut arpatasseriaraluarput I-69-ermiut iluatsinngitsumilli. Aamma målmandi tiguinnarsimaguniuk. Suu. Eqqissilluni. Ivi. Paneeraq Ivi Lerchimut utertillugu. Naqqatunngikannianut Heidi Jensen aamma tunisaqanngitsoorluni. Kisianni arsaq siulliuffiginiarnerani tigoqqillugu. Kingumukanneq Iviliaq qeqqatigikanniani Paneeraq Fleischer. Mikael målinik isertitseriaraluarpoq. Periarfissarsiorluarput. Monika Iversen. Anivoq. Aqqanerulissanngorput. I-69 saassussarfimmi saamiata tungaaninngaanniit. Karen Louise Vetterlein piareersarpoq. Karen Louise isummitsiffissanik aqqilaariarlugu. Qutsiakkut. Qeqqanoorlugu. Kisianni målinik Paneeqqap Paneeraq Fleischer målinik teqquinnarlugu. Parnannguaq Jessen qutsiakkut qeqqatigikannianut kisianni I-69-ikkunnit siulliuffigineqarpoq. Mikael Tobiassen, Paneeraq Fleischer. Mikael Tobiassen. Måleriaraluarpoq. Oli, oli, ilaannguarlit. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Imatut paparujussuartoqaqattaanngilaq arsaaffiup iluani uku unammisut finneqqissivillutik. Ja, malunnarpoq I-69-ikkut. Una, immaqa oqarsinnaavoq kiarin appasinnerulaartumik ingerlarujoorput. Immikkoortoq siullermi tamaviaarnertik annikillisimaatilaarpasippaat. Immikkoortumi aappaani. Uani maluginiakkat tungujortunik kiatillit katersat kinguarsimaneruneri massakkut arsartut tallimat, ja, assersuisutut atorpaat. Ja. Tassa imaattoq pakkersimaarniarlugit ukua målit immikkoortoq siullermi amerlasuut isertitsiffigitinnitik taakku annikinnerunissaat anguniarlugu taamatut isumaqatigiissimarpasipput. Taava uani soorlu arsaq piipallannissaa ulorianarsitinnagu. Massakkut aajuku to, fire, arfinillit sanileriipput assersuisut. Suu. Tamakkua. Aamma iluatsilluarpaat minutsit 11 ataaseraainnarput. Suu. I-69. Immikkoortumi siullermi minutsit 10 målit amerlanerit, ja, iserput massakkut. Arlalissuit. Suu, 11 ataasiinnaq iserput. Suu. Assersuilluarneroqaat maannakkut. Sakkortuaakasimmik Karen Louise Vetterlein. Immaqa qanoq oqartarpat. Ukua isiginnaartakkagut Premier Leaguemi allamilu La Ligakkunni assersuisut taamaasigaangata bussit pakeerneq. Ja, taamatut. Immaqa ukutik katersat bussitik inissiqqavaat, ja, massakkut. Taamaappoq bussit. Målip saavanut inisseqqagallarpaat. Aamma taama tassami. Taamaaligamik tassa taamaammat isaatitsiffigitinnerat annikilleriarujussuarpoq. Taamaammat I-69-ikkut aamma. Oj, Mikael Tobiassen. Aamma Pilunnguaq Magnussenip assistigaa. Mikael Tobiassen inissilaarinnarlugu. Inissilluavikkamiuk målmandimut angujuminaakkami. Tassa kisianni ukiut tullianut immaqa tassami kajumissaarusunnarpoq isiginnaartunut tassami Nuup avataaninngaanneersunut ukua klubberpaaluit nalunaarsimagaluarmata arnat pissartanngorniunnissaanut. Immaqa ukiut tullianimut aningaasinnanniarlutik piareersikannereersinnaasuugunik kajumissaarnarpoq taamaaliussisut taava tulliani 2020-mi klubbit amerlanerusut taamatut nunatsinni pissartanngorniunnermut immaqa peqataaguni, ja, aamma arsartartunut peqqinnassagaluarpoq aamma ukua inuusuttut eqqarsaatigalugit soorlu klubbini ukunani I-69-imi aammalu katersani inuusuttorpassuit isiginnaakkagut siunissagissaartorujussuupput. Malunnarpoq suu tassa. Aamma pilersaarusiulereerlugu ilaa soorlu futsalerniaruni qanoq akeqassava. Aamma silami unammiarniaruni aamma qanoq akeqassava. Aappaannaa immaqa kisiat katersiffiginnagu kisiat tamaasa peqataaffigerusukkunikkit tamaasa aamma katersiffiginissaa una aporfiusarunarami soorlu futsali siulliusarpoq ilaa upernaakkut. Taama immaqa tassani aamma aningaasat tamangajaasa atorneqareersimasarput. Timmisartortariaqartarami taamaalinerani taamaalilluni angalaniarneq akisulluni taavalu aasakkut pissartanngorniunnassamut akissaarullutik. Paarlaasoqalersoq dommerit nalunaarput I-69-imi. Paneeraq. Paneeraq Fleischer aajuna aniartorpoq. Nummer 2, Maria Broberg. Maria. Aamma taanna inuusuttuarpasippoq. 2004-ernisaavoq. Isiginnaartut maani amerlatsikkiartuaartut malunnarpoq. Ja. Qanalliartornerani finalip. Nuummiuinnarsuugamik finalertussat soorlu. Isiginnaartoqarluassasut kisianni aamma ferie nalaaniikkami silagillutalu. Aavarfillu aallarteqqammerluni. Imaassinnaavoq. Malunnaataasoq. B-holdit periarfissarsiorput. Una immikkoortup aappaani minutsit arfineq-pingasut missaat, imaluunniit qulit missaat, uku tungitsinni, qanoq una arsaq massakkut I-69 assersuiffiata tungaanukarpiarunnaaqqavoq, iluamik immaqa qanoq oqartarpat. Peerneqarpianngilaq suli, ja, ajornakusoortilaarpaat I-69-imi arsartut akimmisaarilluarnerunermi saassussisaqattaarnerunermillu. Ja, malunnarpoq utiallaqqasut, tungujortut ukua B-holdit. Uani immikkoortup siullermi isertitat amerlavallaarnerat immaqa eqqartorsimallugu tassa muminnermi ikilisinniarlugit aamma eqqissivillutik takusinnaavarput. Nalunaaqutaq immaqa ingerlapallannerussammat ulaperujussuarnatik arsarujoorput. Heidi Jensen taaka tutinerliunnguatsiarpoq aajuna. Annertuallaarsimanngimmat annernera. Dommeri Angerla Poulsen sikkerpoq frispark I-69-imut. Dommerissallugu soorlu ajukkunnarpallaanngitsoq 1980-imili nunatsinni dommeriusasalernikuuvoq Angerla Poulsen. Michael Tobiassen qulaatigut måli saneqqutiinnarlugit. Inissillualaavikkaluarpa. Minutsit kingulliit målsparkit amerlapput. Suu. Aammalu målsparkissutigineqaraangat arsaaffiup qeqqata tungaa anguallaassanagu. Ja. Tassa una sukkasooq siuaniittoq. Ina Lynge Pedersen. Iluatsissinnaasarpat tassissinnaasarunikku periarfissanik pissarseqattaarsinnaagaluarput. B-holdit. Illuatungaanili talerpiata tungaani aamma arsartoq I-69-imi Ivi Lerch. Ajunngivissumik aamma periarfissarsioqattaarpoq. Heidi isertitserusuikkunaraluarpoq. Misiliisaqattaarpoq. Aajuna arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Saassussinerit kisianni assersuisup Monika Iversen aana arsaq siumut periarfissarsiorluni målinut misiliinnarlugu målimiittorlu Parnannguaq Jessen akorsiinnarlugu. Minutsit 18-it immikkoortup aappaani ingerlareerput. Måli ataasiinnaq immikkoortup aappaani isertinneqarpoq maannamut. Tassa taamatut ukua katersat kinguarsimanerunertik iluatsillugu målissarpassuugaluit immaqa taamatut oqarsinnaavugut. Målerpaaluit immaqa isertinngitsooqqavaa massakkut. Aamma I-69-ikkut aamma oqarsinnaavugut saassussiniarpallaartuulerami siumuinnaq. Imatut utertippiassanagu. Ila utertinneruunikku akeraat siuarnerussagamik. Taamaalillutik inissaqarnerulerlutik. Massakkut taamaalerpasipput. Eqqissiallalaarlutik. Aamma soorlu aamma eqqissivallaalaarlutik. Taamaappoq. Ina, oi. Ai, kinguaattoqannianinngaanniit. Soorlu Linda. Mianersoqqussummik. Linda Løvstrøm Brandt, aap, utoqqatserpoq, kisianni dommeriusoq Angerla. Aap, mianersoqqussummik, sungaartumik, nittaavigivaa. Appakaallualaarnivissoq nisukkamiuk ila. Illiarmiutoorlugu kajortulerpaa. Suu. Taarsiisoqalerpoq aamma, I-69-imi arsartut marluk anissapput. Aap, katersani nummer 19. Aili Liimakka Lauge iserpoq, I-69-imi. Pilunnguaq Magnussen. Iviliaq aamma anivoq. Niviaq Larsen. Aamma Monika Mathiassen. Mathæussen iserput. Inuusuttut. Inuusuttut. Iserpasipput. Periarfissarsilluangaakkaluarput B-holdit. I-69-ermiunilli assarneqarlutik ingerlaannaq siumut. Aajuna. Ja. Arpatassiineq kisianni offsidertoqarsimasoq. Ja. Lars Kilimi. Linjedommeriusoq nappaavoq. Laakki Egede. Siumukanneq. Kisianni I-69 arsaq tiguaat, arsaaffiup saamiata tungaatigut Linda Brandt. Qeqqatuikannianut Monika Iversenip tunivaa, siulliuvoq periarfissarsiorpoq Heidi Jensen. Sara Marie. Assarneqarluni. Uummaallaqqasupilussuuvoq immaqa taava uku arsartut nutaat. Taarsiini soorlu malunnartoq. Aili qeqqani aajuna Aili Liimakka Lauge. Katersani arsartuuvoq. Mikael Tobiassen. Arpatassiilluni. Aamma ajunngivissumik. Ajunngivissumik siulliuffigigaluarpaa. Målimiit sassarterluarluni. Suu. Assiivoq. Taava isumaqarlunga Angerla arsaq aagaa. Sinaaffi illuartoq. Rasmiina iluatsinngitsoorlugu Karen Louise Veteran arsaaffiup saamiata tungaatigut qeqqanut. Aamma. Aamma. Ala. Ai. Immaqa uani siulliuniunnermi Aili Liimakka Lauge kiisalu aamma Niviaq Larsen. Imminnut unammillualaaleraluarput. Lars Kilimi nappaagaluarpoq. Ja. Kisianni Angerla arsarneq ingerlateqqiinnarpaa. I-69 aamma arsartumik taarsiipput. Rune Skade anivoq. Nummer 26. Nummer 26, Ivalu Jørgensen, aamma inuusuttuaraq, aamma iserpoq. Nummer 33, Kirtil Lucky Egede, taakku arsaaffiup talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq kisianni Karen Louise Veteranip arsaq anisippaa. Unamminermi arsarluarnerpaamik taasaqassaguit, Finni. Tassa immikkoortup aappaani minut 24 ingerlapput. Arlaatigut isiginiagaqarpit? 69-ikkunni immaqa immikkoortoq siulleq immaqa ingammik eqqarsaatigalugu aallarteqqammiinnarluni iseraluarluni, Karen Louise Veteran assut ammaasaqattaarpoq aammalu isertitsillattaalluni immikkoortumi siullermi. Uani B-holdip kinguaallannerata kingorna iluamik suli aallartivinnginnami immikkoortup aappaani. Kisianni taanna piukkunnartut ilagilluinnassavaat toqqaasaqassappat. Suu, uanga ukunani B-holdini nummer 17-imi kiatilik Ina Lynge Pedersen aamma målimi una ataaseq isertinneqartoq. Aana aamma periarfissarsiorpoq. Taanna immikkukkanni isigisinnaavara oqilallunilu siukkaalluarpoq. Periarfissarpassuit. Suu. Immikkoortumi siullermi sukkanermini aammalu inissilluartarnermini pissarsiariaqattaarpai. John Møller. Linjeavagtariaappaa. Utaqqisoqarsimasoq offside nappaavoq, arsarlu aqqinnariarlugu siumukanneq. Karen Louise Wertherlein qeqqanukani tunisaqarani. Aamma isimminnerliunnguatsiarpaa. Tusialaarpoq. Normuaana takujuminaatsilaaq 81. B-holdit periarfissarsilluarput aana. Ala. Målmandip sassarterluarnerani iluatsinngitsoorpaat. Arsarneq ingerlavoq. 69 amiata tungaani periarfissarsiorput. Maria Broberg, Lucky, Karen Louise Wertherlein, Finn Nielsenip immikkut maluginiagassaasaa, Maria Broberg, Karen Louisemut, Karen Louise målimi misilikkaluarpaa, ala. Qulaatilaarlugit. Aamma paarlaasoqarput. Tassa nummer 84-imi kiatilik, uani Laura Lynge anivoq, isassalluni nummer 1-imi kiatilik August Larsen. Ojuna ilaa, suu. Tassa minutsit immikkoortup aappaani 26 ingerlareerikatapput. Imatut måleqattaarfiunngimmat immaqa naligiiffiunerummat piffissaq ingerlapallannerujussuuvoq. Suu. 2-0-imik immikkoortup aappaani 69 maarsinnaavoq siuaqqavoq. Aamma tupinnanngitsumik måli massakkut nikingassutaasa quliupput. Taavalu nikingassutaasut annikilliinaviarunanngimmata Mannarsi Geisleri inuusuttani 69-imi isaatippai. Taamaappoq. Una kampi aalajangereernikuummat apeqqutaanani qasseqassas sissagaluarnersut. Kisianni aamma tupinnartuliortoqangaatsiarsinnaavoq målit qulit illuatungaanut, kisianni nukippassuit taamatut atorneqartariaqarput. Målit qulit isertissagaanni. Ingammik 11-toqariataassappat. Aamma. Aamma. Måli. Aamma. Ala. Målimiittoq. Måli inoqanngoruttortoq stolpi eqqortorpaa 69-ermiut. Karen Louise Veteranip torrallavillugu tunniukkaluarpaa iliminut. Iliata isimminnertuulaaramiuk. Linda Løvstrøm Brandt. Qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Rapporli Lucky Egedemit. Aamma ajunngivissumik, ala. Ala. Målimiittoq arsaq passimmagu. Arsaaffiup illuatungaatigut. Talerpiata tungaatigut. Qeqqanoorisoqassaaq. Karen Louise Vertalainen illuatungaani piareersarpoq qeqqanoorissalluni. Tassa minutsit 16 kisimik amigaataapput. I-69 aqqanilaaqalluni siuaqqavoq. Au. PH-lit ataaseqaqqasut. Målit uniulaarlugit Michaela Tobiassen isertitseraluarpoq. Tassa una unammineq aallartinnissaa sioqqullugu maanna inissisimani imaappoq. Ukua PH-lit katersat pointeqanngillat unamminerni pingasuni unammereerlutik. I-69 3 pointeqqavoq. Nuuk 6 pointeqqalluni, GSS 9 pointeqqalluni. Uani unammersuarnermi maannamut isertitsinerpaajusoq aqqanileriarluni målinut isertitsisimalluni Asi Kleist Berthelsen finale aallarteriarpat takussavarput. Kiisalu normu 2 isertitsinerpaat tulliuvoq Nuummi siukkaasoq Arnaq Borup Egede arfineq-pingasunik isertitaqarsimalluni. Kiisalu GSS-imi arsaqataasoq Nunu Maria Lukassen tallimaraarsimalluni. Uanilu I-69-imi arsaqataasoq Michael Tobiassen tallimaraarsimalluni una unammineq sioqqullugu. Måleriarnerit kingulliit pingasut. Stolpe. Måli napasui. Kisimmaat magnetilersimagaat. Ja. Maamma tassa assersuilluariaramik. Taamaalillutik taakku presserinerulaarlutik. Ja, ilaa. Taamaappoq. I-69 periarfissasioqqipput. Saamiata tungaanut. Karen Louise Vetterlein. Ai. Qanoriarneqaraluarpoq. Arsarli animmat. Målspark. PH-nut. Nå. Michaela Tobiassen. Inissilluavillugu. Sinaanut. Målmandi inorsillugu. Immikkoortup aappaani I-69 isertitaasa pingajussaat. Isertillugu. Tassa immikkoortup aappaa naammassiartuaanngujoorparput tassa minut 14-iunnaalerput naammassinissaanut, taamaallaat dommerip ilassutaa eqqaassanngikkaanni maannamut målit 13-it bronzenaniunnermi isertinneqarput. Immikkoortup siullermi immaqa uku PH-lit taama assersuilluarsimasuunik una unammineq immaqa naligiiffiunerusinnaagaluarpoq. Suu. Immaqa oqarsinnaavugut immaqa sassasippallaarlutik aallartikkamik akisunaarnikuugamikku. PH-lit periarfissarsiorput. Saamiata tungaani assersorneqarlutillu I-69-ermiunut arsaq anisinneqarmat indkast. Assersuilluarput, assersuisui. Arsaaffiup qeqqa annertuneruallaanngitsumik. Omkast. Omkast. I-69 arsaaffiup talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Offsidertoqarsimanngilaq, kisianni målinit siulliuffigivaa. Nå. Siumoriaraluarpaa. Arsarlu niuoq. Indkast Inatsisartunut. Paarlaassimapput Karen Louise Vetterlein aammalu Linda Løvstrøm Brandt. Karen Louise kinguarsimasunngorluni taavalu Linda Løvstrøm Brandt siuarsimanerulluni. Qangaanerulaaq 60-ikkunni oqaluttuusartut arsaattunik ukua Karen Louise massakkut inissisimaffia. Jørgen Chemnitz peqqikkaluaruni oqassagaluarpoq halvbackeq. Ja. Halvbackinngorsimavoq. Sara Maria Kreutzmann. Assersuisut uternerulaarnissaanik Angerla sikkaqqaalaarpoq. Målip tungaanut. Siulliuffigineqarpoq aammalu ala iluatsingajappaa Juliette Egedep iserteriakkani. Målimi ittulli angumereqarlugu anisippaa, taamaalilluni B-holdit qeqqanoorujussuanngorput saassussisarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit. Qanormigooq qeqqanoorinertik iluatsissanerlugu. Tassa minut 35 ingerlareerput, tassa minut 6 inuunerpai uuma unamminerup naammassinissaanut. Inatsisarmiut siulliuffigalugu. Kisianni B-holdit arsaq peerpaat. Arsaaffiup ungatinnguani ikani arsaaffeeqqami kissassertut takuneqarsinnaapput tassuuna nalunaaqutaq arfineq-marlunut. Nunatsinni arnani pissartanngorniunnermi pissartanngorniutivittussat timersoqatigiiffik GSS kiisalu Nuuk. Siorna oqaatigisinnaavarput Qeqertarsuarmi unammersuarnermi GSS immaqa tupaallatsitsilluni nunatsinni pissartanngorpoq, tassa ukiuni amerlalaajusattuni arnat eqqarsaatigalugu peqataasarsimanatik kingumut ukiuni kingullerni peqataaqqittarpoq GSS. Suu. Tassa illersorniartussaavaat pissartaanertik. Aamma periarfissagissaarput. Ingammik eqqarsaatigalugu una inuusuttuaraluarluni Asi Claus Berthelsen massakkut Danmarkimi arsartartuusoq aamma qallunaat U16 landsholdiuna ilannguteqqammersoq. Taanna sakkuilluartaramikku, saassussineq eqqarsaatigalugu taavalu ukua aamma håndboldertartut qasujaallutillu arpassinnaammat taanna iluaqutigalugu, aamma oqarsinnaavugut ilimanaateqarnerulaarpoq Nuumminngaanniit, kisianni Nuuk aamma arsallaqqissorpassuaqaramik. Nunanullu allanut unammisartunik arlalinnik ilaqarlutik. Tupaallatsitsisinnaapput, Asi immaqa oqarsinnaavugut assersornissaa iluatsissinnaagunikku. Ja. Asi arsaliallaqqissorujussuulluni isimmitsillaqqilluni sukkagami. Unitsikkuminaattorujussuugami. I-69 periarfissarsiorput, målmand kiserngorillugu. Aammalumi iluatsillugu tamatumuuna. Nummer 3, Niviaq Larsen. Stolpe eqqoqattaarnikuullugit massakkut iluatsippaa. Isertitani siulleq isertillugu. Seqineq assorsuaq kiappoq. Kisianni anoraa nillasutsitsilaarami Finni. Taamaappoq. Siorna Qeqertarsuarmiipputit. Ja. Qeqertarsuarmeeqatigivatit arnat pissartanngorniuttut. Aamma isikkivia immikkuullarittukasiuila. Taamaappoq. Arsaaffiup inissisimaffia. Iluliarsuillu arferillu ilaannikkut tassa takussaasarput. Suu. Tununnganiarsarinarpoq arsaaffik saallugu. Tamakku avatangiisit isiginngisuunnginniassagaanni. Tassami taava taamatut isikkiveqarneq Sisimiuni meeraanissinni ulluinnarsiutigivallaanngilarsi allaanerulaarpoq ilaa. Taava. Taamaappoq. Tassa siorna holdit soorlu aallaqqaammut eqqaagut amerlanerupput avannaaneeriarmat Upernavimmiullu Uummannarmiullu aamma peqataagamik. Taava aamma kisianni unamminerit ilai aamma naligiinngiffiungaatsiartarlutik. Tassa tassani soorlu oqaatigereerput GSS pissartanngorput Nuuk nummer 2-nngorlutik. UB-68 Uummannameersoq nummer 3-nngorlutik. Disko-76 Qeqertarsuarmeersoq 4-nngorlutik. UB-83 Upernavimminngaanneersoq nummer 5-nngorlutik. Taava Aqisseq Kangaatsiaminngaanneersoq nummer 6-nngorlutik kiisalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq nummer 7-nngorlutik. Taava ukunani oqaatigereersinnaavarput minutsit tallimat missaat qaangiuppata 45 minutsit tassa piffissaliusoq naammassissaaq immikkoortup aappaani uanilu I-69 målinik maannakkumut 13-inik isertitsisimapput. Bygholdit ataaseraaqqasut taamaalilluni I-69 ukioq manna arnani nummer 3-nngorpoq. Maanilu Nuumminngaanneersut inuusuttuaqqat arnat kiisalu utoqqasaat ataatsimoorlutik katersaasut nummer 4-nngorlutik. Tullii pissanganarpoq inissisimaffichi allanngortissanerlugu tassa taakkuupput arsaannermi aalajangiisussat Nuuk siorna nummer 2-nngorpoq GSS pissartanngorluni. Aamma allanngortoqariaannaavoq. Suu, tassa nuannerunartorujussuupput ukua unamminissaat. Soorlu oqaatigereerput imminnut ilikkarlualernikuupput. Unammillualaavittartillu. Aamma unammineq siulleq ingerlanneqarmat nuannilaavissunik arsaannikuullutik taamaammat qilanaarisassaqarpugut. Aap. Naa aportuunnguatsiarpoq. Kinnamigut. Arsaq anivoq. Soorlu inuttaat nuannarivallaanngikkaa. Taamaammat naammagittaalliularpasippoq. I-69 periarfissarsiorput talerpiata tungerpiaani. Arsarli asserneqarluni. Bygholdermiunit kastertussanngorput I-69. Qanoq-neqarpoq. Suli talerpiata tungaani I-69 periarfissarsiorput. Arsarlu anisinneqarpoq. I-69 qeqqanoorujussuanngorput. Saassussisarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit. I-69-imi arsartut tamangajalluinnarmik siuaqqapput ataaseq minillugu. Aammalu marluk målimiit eqqaassanngikkaanni. Kisianni qeqqanooriartik iluatsinnagu. Mikael kingumukanneq. Mailamut, Mikael Tobiassen, arsaaffiup talerpiata tungaatigut qeqqanukanneq, Maila Clausen. Sinaatigikannianut, Laila Løvstrøm Brandt, Karen Louise Vertelaanimut, kusanarluinnartumik tunniullugu, qanormigooq, Lucky Egede arsaq siulliuffigalugu. Juliette Egedep anisippaa. Qeqqanoorujussuanngorpullu taamaalillutik I-69. Tamatumuuna saamiata tungaaninngaanniit. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit kisimik amigaataalerput. Heidimut. Luatungaani aamma. Iserpoq. Arsaq tammeqattaarluni arsartut akornanni. Målmandi salloqittartorpaat. 14-1. Assersuisuisa minutsit marluk inuulerpai uani unamminermi. Kisianni soorlu pissartanngorniutigineq kinguaattuulaassanerpa tassami. Tassami immaqa taamaattuulaassapput eqqarsaatigalugu aamma ukua unammineq sioqqullugu isaanerit inuiattut erinarsuutit atorneri eqqarsaatigalugit. Angumerissagunakku ulapittorujussuusussaassapput. Suu. Naluara qanoq paanimi kissasseqqaarnissaat aalajangersarsimatiginersoq imaluunniit taakani paanimi kinermi naammagisarnerat. Tassa minutsit 44 immikkoortup aappaani ingerlareerput. I-69 arsaq tuniorarpaat. Siamiata tungaanut Karen Louise Vetterlein. Linda Løvstrøm Brandt. Arpatassinneqarpoq. Iserteraluarpaalu. Ai, Morten passikkaluaraa. Ja. Niviaq. Naamik. Maria Broberg. Aana arsaq tigoqqippaa. Kisianni Aali Liimakkalaarip arsaaffiutalerpiata tungaanut. Lucky Egede. Rasmine Berthelsen. Judith Egedemut. Minutsit 45 ingerlareerput. Angerlap. Minutsini pingasunik sivitsuisimavoq Angerla. Soorlulu matut unitsitsisoqarpiarunanngikkaluarluni. Suu, arsaanni matut uneqattaarujussuanngilaq uku paarlaanerit eqqaassanngikkaanni. Matut annertunerusumik. Kisianni tassa unamminermi taakkuupput aqutsisut. Ja. Hold periarfissarsiorput, talerpiata tungaatigut. Ine Lynge Pedersen. Pakanniarsarivoq, asserneqarlunili arsaq anisinneqarpoq. Naalakkap qaqqaani I-69 erfalasua aajuna erfarusaartoq takuneqarsinnaavoq aamma soorlu massakkut inunnerulaarsimasoq. Ja, malunnarpoq. Aamma biilit arlalippassuit ersipput. Aamma ikani illuaqqap eqqaani biilit uninngaffigissaramik. Ja. Isikkivigilutik. Taamaalilluni arsarneq naammassivoq. Nunatsinnilu 2019-imi arnat inersimasut isikkamik arsarnerminni unammersuarneranni nummer 4-nngorput katersat Bøholdit, kiisalu nummer 3-nngorlutik 14-inik isertitaqarlutik timersoqatigiiffik I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Illuaqquagut. Taamaalilluta una unammineq bronzennanniunneq malinnaaffigisarput naammassivarput finale. Aallartinnissaanut piareersaatit qanilleriarpata maani Nuup arsaattarfissuani Finn Nielsenilu malinnaanerput nangeqqissavarput.